Kita makuéwajar. Énak pada pintonan kena tanding sira krama lawan sira begawan barang. Yo, Iya, kita. Iya, tuning mangkana. Wantah kena kan kaya apa itu? Jani boy dengan-dengan ratu. Sing percuma nyatua ngajak né sing sepaham. Patut pisan. Sang Ratu, Dewa sang ucaraken buat baju pengastu. Tahu wisésa. Kali yang si yang si. Berawi kang ingkar. Tapi, Ratu. Iya. Doa ajeng matur kama kawisésan pun sira Begawan. Mula saja luwih sakti krenyemane sebatek ing ekrot lawan. Iya, to inganika wus paweh kerta warugrah ke Sang Hyang Bhairawi. Mirip Sang Hyang Bhairawi suba mapaica panugrahan kelawan ing ibu miku. Iya, senajan aneling paksa Bhairawa ya kekarna. Sing ada lén paksa Bhairawa padahal betul panugrahan to nih. Nah, Anging ayo kita malupa. Kewala dan yang sabna. Rikalaning kita amada-mada linggah sira Hyang Bhairawi. Duh kapan yén iba bakal mamada ngreredang wedawa bawan Ida Sang Bhairawi. Tanpa rengat akiang pecah kuingani. Itu. Oh, bakal ketemu mati. Ing ulun wus maweruh itu macem-macem panca durga. Ingat, wake kriyana janapati suba nawang buat kawisésan cainé. Iya, macem-macem Sri Durga Puyaya. Iya, macem-macem ya Sri Durga Puyaya. Nah. Macem-macem Sri Durga Puyaya. Ori Durga, mangkana juga Déwi Durga. Kauningin, kauningin antuk dané Gusti Patih. Wakon. Kira-kira. Iya. Iya. Iya, alih cara nang pedagang. Iya, punapi, punapi, punapi. Among gén jatep pedagangané. Iya. Cek bayar. Nah. Wan siapa masuk Sang Hyang Kala Dewa wonten ing tengah sarira. Selaé ada petelung dasa bayang. Ayo, waktu.